háværi hingað inn. Það voru eitt bann. Við beigjanum er álega að ræða upp á 20 eða 30. Hvernig er það? Hann gerir ræðar um bíll, hann hjólar ræðar um bíll þegar. Já, á, mikið ræðar. Alla hana. Hvað heitir allir í liðinu? Ég heit Pálmar. Þú er Pálmar? Já. Þú er hvað, aldursöðingir? Ég er aldursöðingir. 47 ára. Hver er þetta? Thank you.
mikið það? En þið megi ekki gleyma, þið megi ekki gleyma aðal mönnunum, hérna bílstjörunum. Það, ah. Meira ekki sjóa neitt. Þið megi ekki sjóa neitt þetta. Hérna, þeir eru með eins konar áskorun fyrir annakar einstaklinga eða fyrirtæki. Þeir eru að gera það saman að þeir eru að gera núna á næsta ári. Barnaheill. Aldrei komið inn. Sjáttu komið inn, hjertu.